Хәйерле иртә республика программа үҙ дауам итә. Студияла Мәскәү ҡунаҡтары «Заман» төркөмө Радмир Мөфтәхин, Елена Мөфтәхин, Айҙар Хәмзин, Ислам Илембәтов, Ришат Рәхимов һәм Александр Попов. Хәйерле иртә барығыҙға ла, дуҫтар. Һаумыһығыҙ, хәйерле иртә. Хөрмәтле тамашасылар, беҙ тура эфирҙа эшләйбеҙ. Ҡунаҡтарыбыҙға үҙегеҙҙең һорауҙарығыҙҙы ла еткерә алаһығыҙ. 295 98 72 телефон һандары һеҙҙең ҡарамаҡта һәм 8 800 927 304 50 05 WhatsApp һандары. Тапшырыуҙың бағыусыһы Диңгеҙ дарыуханаһы, сәләмәт туҡланыу үҙәге, Өфө ҡалаһы, Яңы Күпер, йәғни Новомостовая урамындағы 8-нсе йортта урынлашҡан дарыуханалағы был шундай препараттар, әлбиттә, әллә нисә төрлө ауырыуға дауа булған Лумифарн да эшләнгән һәм диңгеҙ көсө һеҙҙең һаулыҡ нигеҙе. Беҙҙең программа тура эфир дауам итә. Әгәр ҙә һорауҙарығыҙ һәм тәҡдимдәрегеҙ бар икән Мәскәү ҡунаҡтарына, әлбиттә, шылтыратығыҙ. Ҡыҙҙар, егеттәр, бына әйҙәгеҙ шунан башлайыҡ. Әйҙәгеҙ беҙгә йырлап ишеттерегеҙ. Йырлайһығыҙмы, бейейһегеҙме, әйҙәгеҙ. Шунан әңгәмәне дауам итербеҙ. Күңелде асып алайыҡ та кәйефтәрҙе күтәреп. Әйҙәгеҙ. Берәү, икәү. Нет, нет, нет. У нас Әйҙә. здесь есть дирижер. А, хорошо, әйҙәгеҙ. Кем дирижер? Да, конечно. Әйҙәгеҙ. Әйҙә, Айдар. Әйҙә, Айдар. Рәхмәт, Афарин, рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Ҡыҙҙар, егеттәр, давно в нашей студии так не пели, так весело не пела. Вот мы даже не сможем вам вопрос задать, потому что звонят наши зрители. Зрители звонят? Да, давайте доброе утро, послушаем доброе утро, вопрос. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ, хәйерле иртә, тыңлайбыҙ һеҙҙе. Алло, һаумыһығыҙ, балаҡайҙарым, Ғәлимйән улым, Рәйлә ҡыҙым, көндә һеҙҙең эшегеҙгә ҡыуанып, матур итеп тапшырыуҙар апарғанығыҙҙы ҡарап, Бөйҙә ауылынан Разия апайығыҙ шалтырата. Эйе, Разия апай. Эшегеҙҙә уңыштар, шундай ҙур байрам менән ҡотлайым бөтәгеҙҙе лә. Бына «Заман» төркөмөнә әйтәм, шулай матур итеп башҡорт көйҙәрен таратып йөрөгәндәрендә эшегеҙгә, бөтәгеҙгә лә, бөтәгеҙгә лә, ғаиләгеҙгә уңыштар, эшегеҙҙә уңыштар теләп, сәләм әйтеп ҡалам һеҙгә. Ҙур рәхмәт. Бөтә һау булығыҙ. Рәхмәт. Рәхмәт. Вот звонят вот наши зрители, добрые и верные, и говорят вам громадное спасибо. О, очень приятно. Прям взаимно. После таких слов плакать неохота вам. Очень охота. Я прям чуть не расплакался. Это лучшее, что можно услышать с утра, по-моему. Да, Тем более от взрослых людей, Да. осознающих, конечно. Которые знают музыку. у которых Да, сформирован неважно, этот вкус. которые ее чувствуют. А давайте поговорим сначала о вашей группе, как она возникла и что вас объединяет, и почему вы исполняете именно на башкирском языке и башкирские композиции. Ну что, Да, давай. Руководитель. давайте, да, я расскажу. Конечно же, нас объединяет Башкортостан, по-моему, по нам это видно, да, и слышно. Вот, это башкирская музыка, это наш родной Башкортостан. То есть мы объединились, Москва стала для нас городом, который нас объединила. Там, в Москве, нам, конечно же, не хватало нашей родной музыки, которой здесь мы получали, слава богу, много. И получая уже профессиональное образование, кто в консерватории, кто в академии, мы просто решили сделать что-то вот на, ну вот по-своему как-нибудь на таком уровне, на котором бы нам было приятно это играть. А на вашем сайте, вот я видела, написано, что девиз группы «Традиции предательства». Что это значит? А вы дальше дочитали? Там есть объяснение в третьем абзаце. Ну вот вы нам объясните. Эта фраза, на самом деле, не наша, это цитата немецкого драматурга Бертольда Брехта. Он сказал: «Традиции предательства». Что значит, смысл раскрывается так, что, сохраняя традиции, мы предаем память наших предков, потому что они старались развивать музыку, то есть они да, в этом направлении работали. А мы, если берем и не развиваем ее дальше, то мы, получается, предаем саму идею, понимаете? И мы просто берем и пытаемся ее развить. Поэтому традиции для нас — это предательство. Ну, в хорошем смысле, не в том, что у нас есть аутентичная программа, мы очень любим ее играть вот строго, как нужно. Но вот это наше У нас есть творчество. вопрос, который пришел на WhatsApp. У вас Добрый день, сколько каналов здравствуйте. связи у вас? У нас очень много. На сайте еще можно посмотреть Телеграм, ВКонтакте. Телеграм. Но мы есть везде. Хорошо. Ребят, вот вопрос. Добрый день. Айдара мы его знали. Он раньше работал с детьми. А вот про остальных мы не знаем. Пожалуйста, расскажите о себе. Так, Ислам или кто? Откуда? Да. Ислам, откуда ты? Мин сығышым башҡортса. Ай-яй. Сығышым Хәйбулла районынан, Ай-яй. Шул гимназияла уҡыным, Рәми Ғарипов исемендәге. Ай-яй. Шунан хәҙер инде Мәскәүҙә уҡыйым, өсөнсө курста геологка. Бына параллельно шул ҡурайҙа уйнайым. Ай-яй. Радмир, вы откуда родом? Я родом, я всем говорю, что я родом из Аургазинского района, потому что у меня оттуда родители. И папа, и мама. Но я родился в Нижневартовске. Это в Ханты-Мансийском То есть округе. вы северянин? Нет, я с Аургазинского района. Я приехал сюда, в Салават, учился здесь, в музыкальном колледже, и поэтому родина считаю Башкортостан. Радмир. Я Радмир, Радмир, только да? что был. Ришат. Да. Ришат. Я сам с Кармаскалинского района. Учился, Ай-яй. Учился в гимназии музыкальной имени Газиза Альмухаметова. Затем в Москве институт военных дирижеров. Сейчас вот я... Ты, вы еще... Да, я военный дирижер и... Еще какой Сейчас. военный дирижер. У него свой оркестр, и причем очень хороший. А вот, Саша, вы откуда родом? А я родом из Иркутской области. То есть вы вообще отношения к Башкортостану не имеете? Ну, Очень плотно имеет. Сейчас имею. Сейчас Очень, да. Да, последние 3 Елена, года. Елена, а мы знаем, что вы родом из Удмуртии, да? И вот Мин как получилось, что вы изучаете башкирский язык? Да, на самом деле история очень интересная. Я родилась в городе Глазове, Удмуртская республика. Училась в Москве, в академии имени Маймонида, на кафедре эстрадно-джазового вокала. И в 2012 году повстречала Радмира, он мой муж по совместительству, руководитель группы. И в 2015 году он предложил мне попробовать спеть на башкирском. И впоследствии меня так втянуло. Это музыка, это культура, эти ребята, что я стала солисткой проекта и теперь изучаю язык, изучаю культуру. И с каждым днем мне все интереснее. А вы на башкирском какие слова знаете? Я думаю, нам не хватит 40 минут. Кил әле яндарыма, ҡосаҡлайым. Это основные. Достаточно, да. Вот вы участвуете. Да, тут очень точно подбирается выражение. Вы участвуете в разных фестивалях, в разных странах и представляете Россию. Вот недавно были... Нет, мы представляем Башкортостан. Башкортостан, да. Но вот в Нидерландах вы представляли Россию, да? Да, в Нидерландах мы представляли Россию. Это был крупный европейский престижный конкурс, на котором участвовало 14 стран. И, так скажем, если можно так сказать, фишка этого конкурса в том, что исполнялись на том языке, на котором ты хочешь. Ну, точнее сказать, на региональном. Поэтому мы, как бы, представляя Россию, мы представляли региональный язык, башкирский. Вот, и участвовали в этом конкурсе. Это было в Нидерландах, в городе Леуварден, который является культурной столицей Европы 2018 года. Также по просторам интернета гуляют видео, где вы выступаете в городе Херде, около реки Эйсен. Конечно, около на самом памятника деле башкирским воинам. Это, наверное, самая главная причина, почему мы еще тоже туда поехали. Потому что именно посетить этот памятник мы промониторили перед поездкой, мы все это изучили, и оказалось, что... Что это такое на фоне? А, Это вот ветер. показывают Да, как раз. это ветер. Я думаю, откуда звук? Вроде Лена, наверное, не поет. Вот. И мы приехали туда, да, мы узнали, что там башкирские воины на конях, они были, вот это была такая нидерландская компания, и благодаря им во многом при форсировании реки, то есть это нам местные историки рассказали, что там вот река у них течет по Нидерландам, да, и вот это единственное место, вот где город Херде, где течение позволяет форсировать реку, и это место форсировали башкирские воины. И они с того момента начали освобождать от французских захватчиков Нидерландов и поспособствовали тому, что вернулась в Нидерланду оранжевая династия, которая правит до сих пор. И у них конституция, мы даже у местных спрашивали, реально она у них с 1813 года. То есть для них это очень значимо, и монумент очень серьезный. Вот. А тяжело ли было воплотить эту идею в жизнь? Кто-то вам помогал? Ну, разумеется, что очень приятно было, очень приятно, действительно, что вообще весь этот проект и с международным конкурсом, да, такого, ну, хорошего позиционирования республики, имиджа республики, и с посещением памятника нас в этом поучаствовали, да, и как бы вместе с нами депутат Государственной Думы, член комитета по международным делам Юмашева Инга Альбертовна и герой России, председатель общественной организации «Я патриот» Ихсанов Рафик Рашитович, ну, также руководитель Зарипов. Ну, это действительно очень приятно, что люди, они действительно это понимают. Вот они такие же, как мы, можно сказать. Мы просто сделали вместе такой классный проект, и видео которого вы можете видеть, и скоро вы увидите еще более полное видео, потому что с нами был профессиональный клипмейкер, который это все еще очень красиво снял. Мы, если вы захотите, мы вам предоставим эти видео. Ждем. Беҙ тура эфирҙа эшләйбеҙ һәм бөгөн беҙҙә ҡунаҡта Мәскәү вәкилдәре Заман төркөмө йырсылары һәм башҡарыусылары. Әгәр ҙә уларға һорауҙарығыҙ бар икән, әлбиттә, шылтыратығыҙ. Шулай уҡ WhatsApp-ҡа ла мөмкинлеге бар, телефондарҙы һәм WhatsApp һандарын экрандарҙа күрәһегеҙ. Айдар, бына һеҙ оҙаҡ йылдар бында эшләнегеҙ, работали в Уфе, потом переехали в Москву. Теперь выступаете как московский эстрадный певец. Как вам уфимская публика со стороны теперь? Но в любом случае мы же приезжаем домой. Но редко же приезжаете, или нет? С выступлениями. Мы сколько раз мы вообще? Сколько раз? Например, я... Ну, раз в 2 года. Ну, нет, мы можем посчитать, если вы хотите. Давайте посчитаем. Давайте посчитаем. Первый раз это был гала-концерт конкурса «Уралмон». Мы приезжали в Да, на гала-концертах. 2014. Да, мы выступали как гости перед Конгресс-холлом. Это был первый раз. Потом мы приехали на отборочный Тюрквижн. Потом мы приехали на открытие ГЗКЗ «Башкортостан». 3 раза. Это 3-й раз был, да, мы играли с оркестром. Не 3-й палец. Что сделать? Я разгибаю. Наоборот. Я наоборот делаю. Да, затем у нас была презентация, спасибо, была презентация клипа «В огнях Уфы». Мы снимали клип. Раз 5. Раз 5, наверное. 4-й, нет. Потом мы еще приезжали на «Сердце Евразии» в прошлом году. Потом мы приезжали еще на ИИН башкирской молодежи. И мы еще приезжали, еще точно раза 2 точно приезжали. Вот вы сейчас тоже приехали И на сейчас тоже фестиваль приехали, «Сердце да. Евразии». «Сердце Евразии» Когда и на конкурс, вот результат вчерашнего конкурса, Вам мы заняли первое вам дали место. Первое место, а Да. лауреат первой степени. Обидно? Нам? Вы что? Нам очень приятно. Этой награды А почему нам должно? Почему такой вопрос? Не знаю. Вам было бы обидно, если бы вы заняли первое место ведущих? Нет, нет, нет. Ну вот и нам не обидно. Никогда не обидно. Все-таки же как-то охота гран-при получить. Вы знаете, это было бы не совсем по-башкирски, если бы давайте, мы... Давайте мы послушаем звонок нашего зрителя, потом продолжим разговор. Но это очень важный момент. Да, доброе утро. Давайте вернемся к нему. Да. Алло, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Минең исемем Рәфилә була. Әйе. Бәлки Радмир сразу аңлағандыр кем икәнемде. Мин Рәфилә, аның өс туған апаһы. Радмирҙың ижадына ҡыуанам. Уға киләсәктә иң дә иң изге теләктәремде еткерәм. Кисә әлбиттә Урал моңына бара алманым, уларҙың выступлениеһын күрә алманым. Но шулай булһа ла, мин уйлайым инде, иң дә иң һәйбәт матур выступлениеларҙың береһе булғандыр тип уйлайым. Һеҙҙең хәйерле иртәне ҡарап торабыҙ. Аллаға шөкөр, матур ни, теле тапшырыу. Һеҙгә лә киләсәктә һаулыҡ, оҙон ғүмер, Радмирға уңыштар киләсәктә матур итеп шулай артабан да бөтә илдәр буйлап үҙе беҙҙең башҡорт халҡының матур ижадын, матур йырҙарын һоҡландырып күрһәтеп йөрөһөн. Иң дә иң изге теләктәр. Молодец. Рәхмәт. Афарин. Киленегеҙгә лә бер йылы һүҙ әйтһәгеҙ һәйбәт булыр ине. Рәхмәт, Доротик. Вот видите, ваши родственники прям вас нашли через Сколько наш... вообще прям эмоций я испытал сейчас. Вот мне Это вопрос... же приятно. Да, Это очень приятно. Вот у меня вопрос, Саша. Саша, вот до этого, пока вы не встретили вот ваших единомышленников, у вас вообще было понятие о культуре Башкортостана, о музыке башкир? Нет, вообще нет. Вы знали такое? Не, я знал, да, что есть такой регион, естественно, как бы, но я никак не соприкасался. И познания на этом заканчивались? Ну да. Я знал, что есть Башкортостан, есть Уфа, есть такой народ, но не более. Вот, но потом, когда познакомились, я уже, да, узнал побольше. Теперь уже наполовину башкир. А чем понравилась башкирская культура? Ну, красивый язык, хотя я знаю там, может быть, пару слов пока. Продемонстрируй, Саша. Я потом. Вот. Ну, очень хорошие люди, приятные. И вот мы поэтому сразу как-то подружились. Вот. Я могу рассказать, хотите, как он появился у нас? Давайте. Наш предыдущий барабанщик уехал на гастроли, и нам нужно было срочно лететь, ну не срочно, планово, грубо говоря, лететь в Италию. И барабанщик просто резко уехал. И нам нужен был барабанщик. Я прихожу такой, говорю, Леня, слушай, нужен барабанщик. И как раз была в гостях ее подруга, Оксана. И она говорит, у нас есть друг замечательный, он там супер барабанщик, там закончил Гнесинку, там очень круто играет, вообще там таких в Москве очень мало. Я говорю, Оксана, мне это не важно, понимаешь? Мне с этим человеком ехать в Италию. Мне нужно, чтобы он был просто вот таким. Она говорит, слушай, когда мы делали ремонт в квартире с мужем, он единственный, кто пришел нам помочь. Я говорю, давай его телефон. Все, через 15 минут у меня был уже его загранпаспорт. Ришат, Вот такая история. И вот так вот он остался у нас. Ришат, вот вам вопрос. Ришат, вы военный дирижер. Служили ли вы в армии или нет? Это очень странный вопрос, потому что я сейчас являюсь действующим дирижером Оренбургского гарнизона. Я офицер в звании лейтенант и занимаюсь музыкой, естественно, потому что когда учился в Москве, я вот с ребятами познакомился и занимался вместе с ними, играл. И вот так вышло, что соприкосновения пришли к тому, что и здесь я с ребятами выступал тоже. Да, он очень скромный человек. Это вот самое скромное описание Ришата, которое можно слышать просто. Помимо того, что он военный, ну, неплохой военный, да, он еще просто мультиинструменталист и супер талантливый человек. И на самом деле это находка для Оренбурга. Мне кажется, сейчас там культурный уровень просто вскакнул. Зашкалит. Да, если он там останется. Там уже гудит все. Вот, это очень такой человек, ну, вы сейчас можете дальше слушать, вы уже, наверное, услышали, да, по его саксофону. Да. Отличная музыка. А вот я хотела про инструмент, на котором играет Саша, спросить. Это же не башкирское, да? Это что Да, это такое? Это джембе африканский. Это африканский. Ну, что нашли, то принесли. Извините. Бына Рөстәм, Ислам, һеҙгә һорау бына килгән WhatsApp-тан. Мәскәүҙә ҡаласаҡһығыҙмы, әллә кире Хәйбуллаға ҡайтаһығыҙмы? Әллә был һорауға пока үҙем яуабын белмәйем. Былай, киләсәктә инде Башҡортостанға әлбиттә ҡайтҡым килә инде. Төркөмдө ташлап китәһеңме? Юҡ, бер яҡтан Мәскәүҙә лә ҡалғы килә. Икенсе яҡтан Башҡортостандан, Башҡортостанға кәрәк был килә. Һағынаһың Башҡортостанды? Әлбиттә һағынам, әйе. Ҡайтҡы килә мына. Уфаны һағындырҙы. Был Иң йәшедер әле. Әйе. А как ты к ним обращаешься? Нимә тип әйтәң? Апай тиһең, ағай тиһең, йәки У нас Исем, исем, исемләп. Исемләп кенә әйтәһең. Исемләп кенә. А бына репертуарҙы, йырҙарҙы нисек һайлайһығыҙ? Как вы репертуар выбираете, песни? Лен, давай. Как нравится. Давайте спросим у Да, конечно. солистки. Давайте. Репертуар у нас разнообразный. Мы исполняем народные башкирские песни в аранжировках, исполняем авторские песни. Даже есть у нас парочка песен на русском языке. Вот он, наш композитор Айдар Хамзин. Собственно, его аранжировки вы слышите сегодня и вообще на наших концертах и выступлениях. Также я видела, у вас есть мэш... Мэшапы. Мэши. Да, Да, мэшапы. вот. Ну, это, Мыши, мыши. это вот иностранцы так называют. В общем, это Мэшап от когда... слова смешивать, Да, там соединять. башкирский, А, английский, понятно. А русский. я Я подумал, вот что вы слушала мышку с вчера. собой выносите. Нет, мишки нет, есть мышап. Мы, Мы можем спеть, да? да, мы решили. Давайте мы сейчас напомним зрителям, что мы работаем в прямом эфире. Беҙ тура эфирҙа эшләйбеҙ һәм бөгөн беҙҙә Можно? ҡунаҡта Мәскәү вәкилдәре Заман төркөмө, улар заманса башҡорт мәҙәниәтен халыҡ-ара кимәлдә күрһәтә. Әгәр ҙә уларға һорауҙарығыҙ бар икән, шылтыратығыҙ йәһә WhatsApp-ҡа яҙығыҙ. Вот еще бер вопрос. Давайте Шылтыратыу бар да, тиҙәр. звонок Әйҙә, примем. тәүҙә шылтыратыуҙы ҡабул итәйек. Һаумыһығыҙ, хәйерле иртә, тыңлайбыҙ һеҙҙе. Алло. Эйе. Эйе, һеҙ эфирҙа. Тыңлайбыҙ. Мин нисек телефонға әйтергә тейешме? Эйе, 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 әйтегеҙ, эйе. әйҙә, тыңлайбыҙ, ишетәбеҙ. Алло. Тыңлайбыҙ һеҙҙе. Һөйләгеҙ, апай. Иҫәнмеһегеҙ. Мына мин һеҙҙең передачаларығыҙны һәр ваҡытны ҡарап барам. Мин Эйе. уҡытыусы кеше, рус Эйе. телен уҡыным, уҡыттым гелгенә. 48 лет проработала учителем русского языка. Уфимка, родом из Кигинского района. Раиса Абдулхаевна была мин. Эйе, Раиса Очень люблю ваши передачи. Урыҫсаға ниттем инде Эйе. күстем. Мына әле ҡарап ултырам, Заман төркөмөн, нидә Мәскәүҙән. Все нравится. Ребята адекватныйлар, ниләр, ҡыҙҙар, егетләр. Башҡорт группаһы булғас, башҡорт не, музыкаһын уйнағас, мне кажется, миңәргә инде очень хочу, чтобы они говорили на башкирском языке. Вы уж извините, перешла опять на русский язык. Да. Это мой хлеб. Раиса Абдулхаевна, да, это логично. Иҫән булығыҙ, уңышлыҡлар теләйем, таҙалыҡ. И уларға еще раз, и еще раз уңышлыҡлар теләйем. Очень адекватные ребята. Они обязаны знать башкирский язык. Рәхмәт ҙур Рәхмәт. итеп. Раиса Раиса, Абдулхаевна. Раиса Абдулхаевна. Мы поняли. Ну, они в пути. Обещаем, Да. Мы подучим поняли. язык обязательно. Саш, вам вопрос, вы обещаете? Әлбиттә, ҡыҙҙар, егеттәр уларҙың бөтәһе лә башҡортса аңлай, башҡортса һөйләшәләр ҙә, тик бына уларға әлегә Ҡыйыныраҡ ҡыйыныраҡ булып әҙерәк, китә, эйе. сөнки ситтә йәшәйҙәр. Айҙар, һеҙгә килгән һорауҙы баянан бирле уҡый алмай ултырам. Айҙар, һуңғы ваҡыттағы иң уңышлы проекттарығыҙҙы нимә тип атай алаһығыҙ? Самый большой. Ну, я думаю, он перед вашими глазами. Потому что, как бы раньше, когда я работал один, ну, это все-таки сложно, потому что, ну, допустим, в Башкортостане не развита такая тема, как отдельно артист, отдельно пиар-агент, отдельно еще какие-то пиары и так далее. То есть это целая цепочка действий. А здесь мы команда, мы можем в пользу друг друга заниматься конкретными делами. Вот, и поэтому я считаю, что командная работа, она всегда приводит к успеху. И на сегодняшний день Заман я считаю своим самым успешным делом в своей жизни. Круто, слушай, сказал. Очень приятно нам. Главное, чтобы этим делом было приятно еще и заниматься. Да, это главное. Нужно любить свою работу. Ребят, вот вопрос. Вы, вообще, как вы встретились? Как вы нашли друг друга? Не на улице же? Ну, Москва большой город. Сложно встретить 12 музыкантов сразу из Башкортостана, да. Вот наш основополагатель. Ну, я их высматривал, понимаете. Я высматривал их целых, наверное, года 4. 12 человек я их высматривал во всех учебных заведениях и вел такую себе... У меня была такая карточка, куда я их записывал. Прямо, Ну, прямо список ну, не Шиллера, нет, это не то немножко. Я это только с благих намерений. Мне нужны были хорошие музыканты из Башкортостана. Это было два принципиальных момента. И все. И вот они нашлись только к 2013 году. 12 человек. 12 человек почему? Потому что я понимал, что останется 6. Вот и все. И через 1,5 года, наверное, нас осталось 6. Ребята, вы реально адекватные, крутые ребята. Спасибо, вы тоже. Я вас обожаю. Давайте напомним нашим телезрителям в Уфе, где и когда можно будет посмотреть ваше выступление. Во сколько? Сегодня мы выступаем в рамках Курай-феста с Национальным оркестром народных инструментов. Под руководством Ленара Ленара Давлетбаева, Давлетбаева. дирижера, просто, на мой взгляд, самого... Бога, да? Ну, я не знаю, я, может быть, немного дирижеров знаю, но то, что я услышал вчера на репетиции и позавчера на репетиции, меня очень вдохновило. Потому что... Мы обязательно придем на концерт, ребята. У нас просто... Почему мы вас переживаем? Мы Да-да-да. хотим, чтобы вы подарили нашим зрителям еще одну песенку. Хорошо? Договорились? Мы можем две песенки подарить. Если успеем, да. У нас, к сожалению, время ограничено, да. потому что уже Да. программа Прямой эфир потом заканчивается. давайте. Да. Хорошо, Ислам давайте. булды бөгөн беҙҙә ҡунаҡта. Радмир булды, Елена, Айҙар, Ришат. Ришат һәм Саша Попов. Шулай ҙа. Заман этнотөркөмө Һеҙгә ҡараны. ҙур рәхмәт һәм һеҙҙән беҙ музыкаль бүләк көтәбеҙ. Рәхмәт. Беҙҙең Хәйерле иртә республика программаһы әлбиттә бөгөнгә эшен тамамлай һәм хөрмәтле тамашасылар, Заман төркөмөнөң был ере һеҙгә байрам бүләге булһын, һау булығыҙ.